إلى روح شيخنا لك عبد الرحيم أحمد وشيخنا لك ميمون زبير وشيخنا لك معروف زبير وشيخنا لك عبد الملك لقاني منان وأبينا وشيخنا لك محمد جواهر لأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل إلى الإمام المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم في الدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Walisyakin fima sallahu wahtamala ziyadatan. Walisyakin lan krono mamang disunnahno sujud sahwi krono mamang. Walisyakin lan krono mamang fima ing dalem perkara ing dalem jumlahe rakaat sallahu ingkang salat sapa musolli ing ma. Sallahu ingkang salat sapa musolli ing ma. Wahtamala lan memper apa ma ziyadatan ing punjul. Selanjutnya hal-hal yang menyebabkan disunnahkan melakukan sujud sahwi adalah ketika ragu terhadap jumlah rakaat yang ia lakukan saat sholat dan ada kemungkinan itu lebih, ada kemungkinan lebih, maka sebelum salam disunahkan sujud sahwi. Kenapa disunahkan sujud sahwi? Li'annahu krana temen setuhune ma shollahu iku ingkana lamun ono apa ma iku zaidan punjul. Kalau ternyata hakikatnya yang dilakukan nisbatnya waktu sholat isya itu 5 rakaat, artinya kan lebih 1, maka posisi sujud sahwi fasujudu mongko utawi sujud sahwine iku liziyadati krono anane tambahan. Wong jatahnya sholat isya cuma 4 rakaat kok sampai dilakukan 5 rakaat, berarti ia melakukan tambahan dalam jumlah rakaat sholat isya. Maka gara-gara menambah rakaat ini yang dilakukan atas dasar ragu ini, itu disunahkan melakukan sujud sahwi. Lah kok ternyata misalnya genep 4 rakaat, dia saat 3 ragu 4 apa 3 kan dia harus mengambil yang diyakini kan 3, berarti kan nambah 1, berarti hakikatnya kan ya tetap 4. Lalu kenapa harus sujud sahwi wong yang dilakukan juga 4? Wa illa lamun ora ingkana zaidan, kalau ternyata pas posisi sujud sahwi untuk apa ini? Sujud sahwi disunahkan falitarot dudil mujibi mongko krono ragu-ragu perkara kang majibno. Falitarot dudil mujibi mongko krono ragu-ragu perkara ingkang majibno liduk finniyati liduk finniyati krono apese niat. Kalau ternyata yang dilakukan ya memang 4 saat sholat isya tadi, keraguan muncul saat rakaat ketiga, apakah sudah 3 atau 4, maka kan tetap mengambil 3 kan begitu, berarti nambahi 1, hakikatnya kan tetap 4. Lalu ngapain dia disunahkan sujud sahwi? Karena niatnya lemah. Perkara yang mewajibkan itu menjadi mutaroddid, menjadi tidak yakin. Gambarannya ngeten jelase. Falau syaka mongko lamun mamang sapa musolli. Mamang ngeten, asolla apa tah salat sapa musolli.
salasan ing 3 rakaat am arba'an utawa 4 rakaat masalan kelawan upamane. Jika ada orang sholat isya dia ragu apakah jumlah rakaatnya baru 3 atau sudah 4. Pada saat ragu itu, maka yang harus dia lakukan adalah ata mongko nekanono sapa musolli bi rakaatin kelawan sak rakaat. Maka ia harus menambah 1 rakaat. Artinya dia memposisikan rakaatnya baru 3. Kenapa begitu? Mergo li annal asla krana temen setuhune hukum asal. Li annal asla krana temen setuhune hukum asal iku adamu fi'liha ora anane nglakoni maring rakaah. Li annal asla krana temen setuhune hukum asal iku adamu fi'liha ora anane nglakoni rakaah. Wa yasjudu lan sujuda sapa musolli lisahwi krana utawa lisahwi krana lali utawa maring sujud sahwi. Wa in zala senajan toh ilang apa syakkuhu apa mamange musolli uliye ilang qabla salamihi ing dalem sadurunge uluk salame musolli. Wa in zala senajan toh ilang apa syakkuhu mamange musolli mamange ilang qabla salamihi ing dalem sadurunge uluk salame musolli. Gambarane keraguane ndekne ilang sadurunge salam kuwi kepiye? Bi antadzakkara kelawan yen to eling sapa musolli. Bi antadzakkara kelawan yen to eling sapa musolli qablahu ing dalem sadurunge salam. Eling yen annaha ing temen setuhune rakaah iku ya rabi'atun rakaat ingkang kaping 4. Alasan disunahkan tetap disunahkan melakukan sujud sahwi itu litarodudi krana mamang fi ziyadatiha ing dalem tambahane ikilah rabi'ah fi ziyadatiha ing dalem tambahane rabi'ah. Lah nek misale wong burine ngelingno kepiye? Oh Kang, kowe iku wis 4, aja mbok tambahi neh. Utawa lagi 3 tambahno, misale ngoten pripun. Direken apa gak omongane wong nok mburine. Wala yarji'u lan ora usah bali sapa musolli fi fi'liha ing dalem nglakoni ikilah napa rakaah. Ora usah bali ila dhannihi maring penyanane musolli. Jangan baper. Jangan bawa perasaan meskipun perasaannya itu apa? Sudah 4 misalnya. Enggak boleh. Tapi karena 3 apa 4 yo, wah ketoke 4 iki. Ojo ketoke. Ya berarti 3 ngono. Wala ila qauli ghairihi lan ora kena bali maring ucapan liyane musolli. Wala ila qauli ghairi lan ora kena bali maring ucapane liyane musolli au fi'lihi utawa penggaweane ghair. Wa in kanu senajan toh ana sapa ghair ana iku jam'an sekelompok kathiron kang akeh malam yablughu ing dalem selagine ora tumeka sapa jam'un sing kathir ora tumeka adadat tawaturi ing wilangane tumpa-tumpa. Adadat tawaturi ing wilangane tumpa-tumpa. Pun kamu perkara yang menyebabkan disunahkan melakukan sujud sahwi seterusnya adalah ragu di dalam jumlah rakaatnya sholat. Misalnya saat itu ragu sudah 3 apa 4, berarti dia harus mengambil yang paling kecil yaitu yang 3 karena 3 itu yang diyakini 3. Akhudha bil yakin wa huwa napa salas rakaat. Berarti nambahi 1 rakaat. Alasan lain sebab li'annal asla adamu fi'liha. Karena dikembalikan kepada hukum asal. Hukum asal itu al-adam.
asalnya memang belum melakukan rakaat keempat, dan nanti sebelum salam dia disunahkan sujud sahwi. Meskipun hukum ini berlaku meskipun sebelum salam tiba-tiba dia keraguannya hilang. Loh, jebule wis ping 4 iki mau. Meskipun begitu tetap disunahkan sujud sahwi. Lah sujud sahwi untuk apa? Karena ada kemungkinan taraddud fi ziyadatiha ini. Ada kemungkinan tambah. Tetap hilangnya keraguan itu tidak lantas mengurangi kesunahan sujud sahwi. Karena bagaimanapun juga ragu yang hilang itu masih tetap ada kemungkinan ini rakaat tambahan. Jadi dikembalikan saja kepada hukum dzahir. Hukum dzahir itu ya belum melakukan satu, dan hukum dzahir mengambil yang yakin. Yang yakin itu yang sedikit. Nek 4 kan masih ragu, tapi nek telu kan wis yakin toh. Nggih mboten? Telu apa papat? Telu apa papat? Berarti kan yakin telu. Papate sik ragu. Berarti sing dijupuk sing yakin. Berarti nambahi sak rakaat. Meskipun nanti keraguannya tiba-tiba hilang di tengah jalan. Tetap sunnah sujud sahwi. Pun. Apakah harus begitu? Iya harus begitu. Apakah tidak boleh tiba-tiba dia punya perkiraan atau punya persangkaan, oh ternyata sudah 4 kok? Nggak boleh, tidak boleh kembali ke perasaannya. Ora oleh baper mau. Jadi ketok wis 4 kok ketoke. Gak oleh ketoke, gak oleh. Jadi dengan persangkaan-persangkaan yang timbul itu dia tidak boleh membenarkan. Begitu pula tidak boleh membenarkan ucapannya orang lain. Lho Kang, awakmu iki wis 4 lho. Jarno ae wong liya muni ngono. Tetep kamu hukumnya tetap harus menambahi 1. Karena yang ragu itu dirimu sendiri. Orang lain misalnya ngelingno, Kang, sampean iki wis 4 lho. Kok ditambahi meneh berarti lak 5 rakaatmu. Meskipun begitu, ia tidak dibenarkan untuk mempercayai ucapan orang lain. Kecuali kalau jumlahnya sampai ada tawatur. Ada tawatur itu kila asyrah, kila isrun. Sebagian mengatakan hitungan 20. Ono wong 20 muni ngono kabeh. Kancamu sing do salat, wis bar salat, ono wong 20 muni napa? Bahwa kamu sudah rakaat keempat. Kecuali kalau begitu, maka kemudian kamu percaya, nggak usah nambahi, nggak apa-apa. 1, nggak boleh mempercayai atau berpatokan kepada ucapan orang lain, atau berpatokan kepada pekerjaan orang lain. Contohnya piye? Contohnya ngene, kowe telat bareng karo kancamu. Bareng karo kancamu. Saat imam salam, kamu ragu. Misalnya telat kan? Telatnya piro? Mbuh gak ngerti. Nah, ragu akhirnya. Aku mau telat loro atau telat telu ya. Akhirnya ngelirik kancamu sing sandinge. Kancaku nambahi mung sitok tok, langsung dhek tahiyat akhir. Oh, berarti aku utang siji wong mau tekane bareng. Nggih. Ngene iki gak oleh. Gak boleh. Berarti kan kamu ragu telat 2 apa telat 1 apa 2. Berarti kamu tetap harus mengambil yang banyak. Berarti telat 2. Soalnya sing lho iki kancaku nambahi mok siji tok, gak oleh ngono kuwi. Terus berpatokan kepada temennya dengan dasar tadi datangnya bareng. Gak boleh. Kamu harus tetap mengambil yang diyakini. Yang diyakini itu berapa? Berarti kurang loro yakin. Nek kurang siji kan ragu. Gitu, nek kasus kurang. Nek mau ya telu apa 4 berarti jebuk sing sithik. Tapi nek berarti kan telu berarti piro? Lagi loro apa wis telu kan ngono ta? Baru 2 rakaat apa sudah 3 rakaat? Berarti mengambil yang baru 2 rakaat. Berarti nambahi 2 lagi. Meskipun temenmu yang datangnya bareng itu nambahi cuma 1. Kamu tidak boleh rujuk kepada fi'lul ghair. Fi'lul ghair enggak boleh rujuk. Enggak boleh mengandalkan atau enggak boleh berpedoman. Kecuali kalau orang lain ini balaghu adadat tawaturi, mencapai hitungan yang sangat banyak. Soal hitungan banyak itu ulama fikih beda-beda pendapatnya. Ada yang bilang 20 sudah dianggap adadat tawatur. Ada atau
Adatul tawatur itu atau bisa begini. Wah, bisa begini, bisa misalnya setiap orang meneriaki kamu yang ada di situ. Weh, mau nambahin neh, utangmu siji tok. Kabeh muni ngono. Tapi praktek ini kita ora enak ya. Ora ono. Mosok arep bengak-bengok ning jero musala apa ning jero masjid ora ono. Tapi ya intinya tadi itu, kamu nggak boleh berpedoman kepada ucapan atau pekerjaan orang lain meskipun dia masuknya bareng dengan kamu. Nah itu tetap disunahkan sujud sahwi karena ragu jumlah hitungan rakaat dan kemungkinan ada tambah, kemungkinan lebih, kemungkinan yang kamu lakukan 5 rakaat. Kalau tidak ada kemungkinan lebih bagaimana? Wa amma anapun utawi rakaat layah tamilu kang ora memper apa maziyadatan ing punjul. Apabila keraguan itu terjadi pada jumlah rakaat sholat, tetapi tidak ada kemungkinan lebih dari jumlah rakaat yang sedang dilakukan. Contohnya bagaimana? Contohnya begini. Kaan syaka kaya ento ragu, kaya ento mamang sapa musolli fi rakaatin ing dalem sak rakaat fi min rubaiyatin saking salat ingkang bangsa 4 rakaat. Ahia ana toh utawi rakaah iku salisatun rakaat ingkang kaping 3 aura biatun utawa rakaat ingkang kaping 4. Akhire fatadzakara mongko nuli eling sapa musolli qoblal qiyami sak ing dalem sadurunge ngadeg lirabiati maring rakaat kang kaping 4. Eling yen annaha ing temen setuhune rakaah iku salisatun iku rakaat ingkang kaping 3. Ya fala yasjudu mongko ora usah sujud sahwi sapa musolli. Fala yasjudu mongko ora usah sujud sahwi sapa musolli. Alasane napa ora usah sujud sahwi? Mergo li annama krana temen setuhune rakaat. Ma iku isine ya rakaat fa'alahu ingkang wis nglakoni sapa musolli ing ma minha saking rakaah. Li annama krana temen setuhune rakaat fa'alahu kang wis nglakoni sapa musolli ing ma minha saking rakaah. Uliye dilakoni ma'at taradduti ing dalem sartane mamang iku labudda minhu iku labudda tan kena ora atau wajib iku labudda tan kena ora minhu saking ma bikulli takdirin kelawan saben-saben perkiraan bikulli takdirin kelawan saben-saben perkiraan fa in tadzakara moko nalikane eling sapa musolli uliya eling ba'dal qiyami ing dalem sabadane ngadeg laha maring Rabi'ah yo sajada mongko sujud sapa musolli. Alasan sujudé napa? Mergo litaraddudihi krana mamange musolli halal qiyami ing dalem tingkahe ngadeg ilaiha maring Rabi'ah mamang fi ziyadatiha ing dalem tambahane Rabi'ah fi ziyadatiha ing dalem tambahane Rabi'ah. Jadi sunnah sujud sahwi itu bagi orang yang ragu jumlah rakaat sholat dan ada kemungkinan lebih. Misalnya tadi sholat isya apakah 3 apa 4 maka mengambil 3, tapi ada kemungkinan sudah 4, tapi dia harus mengambil hukum zahir, okay. Mergo harus mengambil hukum asal, mergo li anal asla adamu fi'liha, dan harus mengambil yang lebih sedikit karena itu yang diyakini. Nah kalau tidak ada kemungkinan lebih, contohnya gini, pada saat sholat isya di rakaat ketiga di salah satu rakaat, tidak jelas, di salah satu rakaat dia itu ragu, ini itu rakaat ketiga apa keempat, ketiga apa keempat. Kemudian sebelum berdiri dia ingat bahwa ini keberapa, ini ketiga. Berarti kan ragunya pada
Pada keberapa? Pada ketiga toh? Pada ketiga kan ragu. Pada melakukan rakaat ketiga dia ragu. Iki jane iki wis ping 3 apa 4 toh. Biasanya ragune bar Fatihah. Maca surat apa gak? Nah, iya ora? Dia ragu, ini ketiga apa keempat? Atau mungkin nanti mau langsung berdiri apa langsung tahiyat akhir? Ketiga apa keempat? Akhirnya begitu harusnya kan dia mengambil ini berapa? 3 kan gitu. Harusnya begitu. Nah, pada setelah sujud, sebelum iktidal, sebelum berdiri, sebelum qiyam, sebelum qiyam, dia ingat bahwa ini ketiga. Buktinya apa? Buktinya tadi sudah membaca surat itu 2 kali misalnya. Yang pertama itu napa? Kuliah, yang kedua wis kulhu. Aku sebar maca kulhu mau kuliah, berarti iki gak ono surate iki mau. Iki ketiga berarti. Eling sadurunge ngadeg sebelum melakukan rakaat keempat. Maka kasus seperti ini kan tidak ada kemungkinan tambah. Ada ragu tapi tidak ada kemungkinan tambah. Berarti kan dia tambah sak rakaat memang melakukan rakaat yang keempat toh ini. Nah, ini enggak sunah sujud sahwi kasusnya seperti ini. Enggak sunah sujud sahwi. Kenapa? Karena li'anna ma fa'alahu minha ma'at taraddud la budda minhu bi kulli takdir. Karena keraguan yang ada itu memang dimungkinkan lebih atau tidak seperti itu. Beda kalau ingatnya setelah berdiri. Kalau setelah berdiri, ya tadi kan sebelum berdiri ingat, nggak usah sujud sahwi. Kalau setelah berdiri, berdiri rakaat yang keempat, dia betul-betul ingat bahwa ini rakaat keempat, baru ingatnya di situ. Maka ini sunah sujud sahwi. Kenapa? Karena dia melakukan rakaat yang keempat itu saat berdiri, itu masih ada kemungkinan tambah, ada kemungkinan lebih. Maka sunat sujud sahwi. Jadi batasnya itu sudah berdiri apa belum ingatnya. Kalau ingatnya sebelum berdiri nggak sunat sujud sahwi. Kalau ingatnya setelah berdiri sunat sujud sahwi. Pun wa sunnah lan den sunnahno lil makmumi kedue makmum apa sajudadani apa sujud loro. Li sahwi imamin krana laline imam. Li sahwi imamin krana laline imam. Sifate imam mutatohirin engkang suci, wa imamihi lan ya krana laline imam, wa imamihi lan krana ay wali sahwi imamil imam lan krana laline imam, walau kana senajan ta ana apa sahwuhu laline imamuhu utawa laline imamihi, walau kana senajan ta ana apa sahwu laline imamihi ana iku qabla qudwatihi sadurunge manute makmum. Sadurunge manute makmum. Wa in faraqahu senajan toh misai sapa makmum ing imam. Wa in faraqahu senajan toh misai sapa makmum ing imam. Au batalat utawa senajan batal apa salatul imami salate imam. Batale ba'da wuku isahwi ing dalem sakbadane tumibane lali minhu saking imam. Disunnahkan sujud sahwi bagi imam bagi makmum karena lupa yang dilakukan oleh imam atau karena kesengajaan yang dilakukan oleh imam. Misalnya imam lupa tidak kunut, atau imam lupa tidak tahiyat awal, maka sebelum salam misalnya imamnya itu tidak melakukan sujud sahwi, makmumnya juga sunnah sujud, baik imamnya lupa atau imamnya sengaja tidak kunut. Misalnya kue lunga sholat jamaah nggone masjid Muhammadiyah misalnya. Kunut apa enggak kunut kan? Ya kamu nggak usah kunut ya apa-apa, ikut sujud. Nanti sebelum salam sujud sahwi. Nyahweni sapa? Ya nyahweni imam mau. Nyahweni, ngerti nyahweni? Nyujuti sahwi imam. Mergo imam dianggap salatnya gak sempurna. Tetapi syaratnya
imame mutatohir, imame suci. Lah apa mungkin ana imam sing gak suci dadi imam? Ya bisa jadi. Bisa jadi. Bisa jadi ada imam yang sudah batal sholat, gitu. Kamu nggak tahu kalau dia itu tidak suci atau sudah batal wudunya. Lalu kamu makmum kepada dia, ya? Kamu nggak tahu kalau dia itu hadas. Lah ini nggak disunahkan sujud sahwi, tapi kue ngerti nih deh, repot ya. Ini hukum fikih aneh. Artinya fi haqiqatil amri jane kuwi gak disunahno. Sebenarnya kamu gak disunahkan. Tapi karena kamu gak tahu dia itu muhdis atau mutatohir, akhirnya kamu berpikiran dia itu mutatohir, kamu tetap sujud sahwi. Nah, sujud sahwimu itu dianggap tidak sunnah gitu loh. Di hukum hakikatnya sujud sahwimu tidak dianggap tidak sunnah. Paham betul nih? Jadi nyorahne menggambarkan itu begitu, menggambarkan ada kasus seorang imam dia tidak suci, lalu ada orang makmum, imamnya lupa tidak doa kunut. Pertanyaannya, apakah makmumnya sunnah sujud sahwi karena imamnya nggak kunut? Jawabannya tidak sunnah. Kenapa? Karena imamnya tidak suci. Lalu kalau dia misalnya sujud sahwi, makmumnya mensujudi imam yang tidak doa kunut, bagaimana status sujud sahwinya dia? Dihukumi tidak sunnah, meskipun dia menganggap itu sunnah. Jadi kita itu awake dhewe iku misalnya awake dhewe syariat, kita menghukumi oh kowe gak sunnah, kowe gak entuk ganjaran sujud sahwi. Mergo apa? Imammu ora suci. Paham ya? Jadi gambarannya seperti, cara menggambarkannya begitu. Atau lupa yang dilakukan oleh imamnya imam. Contohnya ngeten. Jadi mau sholat isya, Pak Fase imam, terus Deni makmum telat, Deni nyaur, bareng Deni nyaur, misalnya Aksal teko makmum neng Deni, lah Pak Fase kan makmum imamnya Deni tuh, ora imammu tuh. Nah, berarti Pak Fase tadi misalnya lupa tidak tahiyat awal, lah kamu meskipun kamu makmum ke Deni itu sebelum apa? Kamu tidak makmumnya langsung kepada Pak Fasih, tapi kamu tetap sunnah sujud sahwi. Meskipun lupa ini sebelum kamu masuk di jamaah. Walau kana sahwu qabla qudwatihi. Meskipun lupa yang dilakukan oleh imam pertama ini sebelum makmum yang kedua ini masuk menjadi makmum, tetap. Bahkan meskipun kamu niat mufarokoh, kamu niat berpisah dari jamaah bersama imam, itu tetap disunahkan sujud sahwi. Atau misalnya setelah imamnya lupa, tiba-tiba imamnya batal. Misalnya ngeten, sholat isya, rakaat kedua setelah sujud imamnya tidak tahiyat awal, langsung berdiri, langsung berdiri. Kamu masih makmum, tiba-tiba imamnya batal, lalu imamnya keluar istikhlaf kepada imam lain. Nah pertanyaannya, makmum ini apakah disunahkan sujud sahwi? Kan sholatnya imam sing lali yang lupa tidak tahiyat awal tadi kan sudah batal, tetap disunahkan sujud sahwi meskipun begitu. Bon. Autaroka utawa ninggal sapa al imamu imam as-sujuda ing sujud, atau imamnya tidak melakukan sujud sahwi, dia tidak melakukan kunut, ia tidak melakukan sujud sahwi, makmumnya sunnah sujud sahwi. Jabron krono nambeli lil kholali krono cacat al hasil ingkang hasil apa kholal fi sholatihi ing dalem salate ikilah imam. Mula fayasjudu mongko sujuda sapa makmum, fayasjudu mongko sujuda sapa makmum ba'da salamil imami ing dalem sabadane salame imam. Wa inda sujudihi, lan ing dalem nalikane sujute imam, di saat seorang imam melakukan sujud sahwi, pertanyaannya apakah makmum harus ikut sujud sahwi? Iya, yalzamu wajib al masbuqa ing makmum masbuk, makmum sing telat, wal muwafiq lan makmum muwafiq.
makmum sing hitungan rakaate genep, apa sing wajib mutaba'atuhu, apa anut maring ikilah imam. Wa ilam ya'rif, senajan orang ngerti sapa ikilah makmum, orang ngerti yen annahu ing temen setuhune imam iku saha lali sapa imam. Meskipun makmumnya nggak tahu. Sujud sahwi ini untuk apa? Untuk lupa yang mana? Meskipun dalam hatinya makmum bertanya-tanya, loh mau ketoke wis tahiyat awal dek. Yo barangkali imamnya tidak melakukan duduk, tapi barangkali duduk tok tapi tidak membaca tahiyat awal. Bisa jadi kan? Meskipun makmumnya bertanya-tanya dalam hati, ini sujud sahwi atas apa? Nggak perlu begitu. Pokoknya imam sebelum salam kok sujud sahwi, makmum baik makmum masbuk maupun makmum muafek tetap wajib mutabaah mengikuti imam. Nek gak mengikuti piye? Jarak dinteni. Wa illa lamun ora mutabaah batolat mongko batal apa salatuhu, salate makmum. Kalau tidak mengikuti imam, salatnya makmum menjadi batal. Batal ngono mau in alima, lamun ngerti sapa makmum, wa ta'ammada lan jarak sapa makmum, tahu hukumnya hal itu membatalkan salat tapi dia sengaja melanggar, sengaja melanggar, maka hukum salatnya menjadi batal. Wa yu'iduhu lan balenono, wa yu'iduhu lan balenono ing sujud sapa al masbuku makmum masbuk. Dadi makmum masbuk sujudnya 2 kali. Pas bareng karo imam karo rakaat sing ditutupno dhewe. Misalnya ngeten, salat subuh telat 1 rakaat. Salat subuh telat 1 rakaat. Imamnya tadi tidak membaca doa kunut. Lalu sebelum salam imamnya sujud sahwi. Makmum masbuk tetap wajib ikut sujud sahwi, gitu. Terus utangnya kan 1 rakaat, nambahi 1 rakaat. Nanti dia sendiri sebelum salam, ya tetap masih sunnah sujud sahwi. Jadi sujud sahwinya berapa kali? 2 kali, bersama dengan imam dan sendirian. Nadban kelawan sunnah. Akhira sholati nafsihi, ing dalam akhire sholati awak dhewene ikilah masbuk. Akhira sholatihi, ing dalam akhire sholate awake dhewe masbuk. Lali sahwihi, ora sunnah sujud sahwi krana laline makmum. Ai sahwil makmumi tegese krana laline makmum. Lali halal qudwati ing dalem tingkah manute khalfa imamin ing burine imam. Tidak disunnahkan sujud sahwi bagi seorang makmum ketika dia lupa tidak melakukan sunnah ab'ad, dan lupa yang ia lakukan itu dalam keadaan masih menjadi makmum. Dia saat imamnya salam tidak disunahkan sujud sahwi sendiri atas lupa yang ia alami. Lah terus gimana sholatnya? Sholatnya piye? Fayatahammaluhu mongko nanggung ing makmum. Fayatahammalu mongko nanggung ing terus apa? Indan apa anhu? Anhu. Fayatahammalu mongko nanggung hu ing ikilah sahwi anhu saking makmum. Sapa sing nanggung al imamu imam al mutatahhiru ingkang suci. Ditanggung oleh imam. Makane dadi imam ki asline abot. Gak enak nanggungi cacate salate makmum. Makmum salate gak sempurna, diblekne sapa? Imam. Makmum lali gak nglakoni sunnah ab'ad, diblekne sapa? Lah nek imame nyepedes yo mesakne. Wah imam kudu syaratnya kudu ngono kae. Syaratnya kudu sing faqih, sing ngerti hukum, sing alim, sing napa? Qori, sing macem-macem. Sing wirai, sing macem-macem. Berat. Jadi imam ki berat. Wong ngerti ngono kok cik tinggo royokan Loro kabeh ada di. Syaratnya harus suci imamnya. Imamnya harus suci. Lal muhditsu ora kena imam ingkang hadas. Mula wong NU iki royokan moh dadi imam biasane. Mun jenengan mawon. Jenengan mawon, kula tak makmum. Royokan moh dadi imam.
Wala dzu khobathin lan ora wong kang duweni najis khafiyin ingkang samar. Yang bisa menanggung cacatnya makmum itu imam harus suci. Tidak boleh imam yang tidak suci atau imam yang pakaian atau badannya ada najis yang samar. Itu nggak bisa menanggung. Bikhilafi sahwihi. Jadi lupanya makmum yang terjadi saat masih menjadi makmum, masih jamaah. Tapi kalau lupa yang terjadi saat sudah tidak jamaah, misalnya makmum masbuk, telat 2 rakaat, pas nyaur rakaat sing kedua, pas nyaure tiba-tiba dia lupa. Yang ini kita tanggungannya dia dewe, tanggungannya makmumnya sendiri. Makanya terusane bikhilafi sahwi kelawan berbedane laline makmum ba'da salamil imami ing dalem sabadane salame imam. Nek lupa yang dialami oleh seorang makmum terjadi setelah imam salam, makmum masbuk berarti iku falayatahammalu mongko ora nanggung ing sahwi, iku falayatahammalu mongko ora nanggung sapa imam ing sahwi. Alasane mergo liqidoil qudwati krana enteke qudwah, enteke anut sudah tidak ada ikatan lagi, sudah tidak jamaah kok. Walau dhanna lan lamun nyono sapa al makmumu makmum, ada seorang makmum mengira salam al imami ing salame imam, dikira imamnya sudah salam, akhirnya fasallama mongko uluk salam sapa makmum, jebule fabana mongko pertelo apa sing pertelo khilafu dzannihi sulayane penyanane makmum. Makmum mengira imamnya sudah salam, akhirnya dia salam. Setelah dia salam, loh imamnya salam, berarti belum. Bagaimana ini? Ya salam neh. Salam mongko uluk salam sapa makmum ma'ahu ing dalam santane imam, salam 2 kali berarti. Wala sujud lan ora ana sujud sahwi iku maujud. Mergo li annahu krana temen stuhune sahwi iku ya sahwun iku lali fi halil qudwati ing dalam tingkah manut. Li annahu krana temen stuhune sahwi iku ya sahwun iku lali fi halil qudwati ing dalam tingkah manut. Dianggap lupa. Jadi mengira imamnya sudah salam, dia lalu salam. Ternyata belum. Buktinya apa? Imamnya salam. Maka salam yang dilakukan makmum tadi dianggap lupa. Dan kalau lupa terjadi saat masih menjadi makmum, maka ditanggung oleh imam. Artinya dia tetap salam lagi setelah imam dan tidak usah sujud sahwi. Lalu lupanya bagaimana? Ditanggung oleh imam. Li'annahu sahwun fi halil qudwah. Far'un lau tadakkarul ma'mum wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.